K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso.
Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon! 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 Saboroso! Wala problema! Sa langaw! Kampiyon! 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 Mayong aga mga kakifoy. Kamusta na kamo da? Maulanon nga panahon na. Maulanon, subong maulanon, halong-halong kita, hindi magpabasa. May mga bagay nga gusto naton basa. Pero may mga bagay man nga gusto naton mala. Kinanglan nga bisan basa, hindi kita magmasakit. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subukan daw Lunes naman.
Pizza 16 na sa bulan sang September. Duwa na lang ka simana ma-file na sang COC ang mga kandidato para sa 2025 midterm election. Kuha na ka mo? Preparar na ka mo? Sa mga nag-augtas na sumo o mga na-stress bangod sa mga panibago nga development sa politika, hindi magpa-stress ha. Budlay na kung sagad mo ka ugtas na sa mga political development. Budlay kung mapatay ka mo sa ugtas. Hindi kito mo mag-ugtas. Ang ini nga pagpangalagad mga ka-K5. Aton sini nga pagpangalagad subangod to ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan na nato ng cancer. Mag DTX 500 tadlaw-adlaw at para malikawan nato ng dengue. Para hindi kita magka-dengue, hindi kita magmasakit. Mag D3 Bio. D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialista. At para magpag-on ang aton resistensya. Magpag-on sa aton immune system para hindi kita magbalatian. Mag Mighty C, alkaline based nga vitamin C. At kung mga pi kita, pangapi kita sang DTX DTX Coffee Mix. Ning kampiyon niya kape mo saboroso na healthy pa. DTX Coffee Mix. Sa mabugnaw nga panahon na. Sa mga nagapanguna naton nga mga balita sa mga daw Lunes. Ari naman ti buo naman ng ulan no. San malayo-layo sa aton pero ti amo na ambal nila nga ang pag-ulan lapta nga pag-ulan. Ang low pressure area na siplatan sa probinsya sang Aurora nagdevelop ng tropical depression na subong adlaw Lunes kay na sang aga agin tagaan ini siya ginbunyagan ini sang ngalan niya si Hiner. Suno sa Pag-asa kay na sang aga alas 8 sa cyclone update sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa nag-report nga si Hiner ara na kita mga 315 kilometers sa east nga parte sang Kasiguran Aurora. Si Hiner ang nagahulag 10 kilometers per hour na may dalang maximum sustained winds of 45 kilometers per hour and gustiness up to 55 kilometers per hour. Madamo sa mga areas nga gindeklarar sa Pag-asa nga ginpedalom sa storm signal number 1. Diri dito sa parte sang eastern kag central portion sang mainland Cagayan. Along-along ko da, tidiri sa aton, di pa dala nga pagulan-ulan mga ka-K5, so along kita. Aton sini nga mga tagpalamati, diri sa aton sa syudad, ka probinsya sa Iloilo. Ay may mga nagkalaguba nga mga baray, bangod sang bagyo. Kag subong man ang parte ni sa, sa habagat. Kon ang ginatawag nga southwest monsoon. Ang ginakalalang habagat, ang habagat nag-displace sangkapin sa 140,000 ka mga individuals sa bilog nga Region 6 sa Western Visayas. From September 12 to 14 nga nakapikto sang 44,694 ka pamilya o kon 142,041 ka mga individual across 376 barangays sa probinsya sang Antique kag Negros Occidental nga mo ang hardest hit sang sining habagat. Suno sa Department of Social Welfare and Development o DSWD
may 5,482 ka pamilya or equivalent to 17,788 yung mga individuals are currently subong ara sa mga evacuation centers. Samtang may 2,231 ka mga pamilya or 7,098 yung mga individuals ang ara nag-start temporaryo subong outside sa mga facilities. Madamo kay ban ang gradually nagbalik na sa ilang mga puluyan na subong aga. Ang habagat isa ka seasonal wind pattern nga generally nagakatabo sa katapusan nga parte sang bulan sa Mayo or early June pakadto sa bulan sa Oktubre. Na-characterize ini mga kakipay no sa malain nga panahon bla pag ulan-ulan. Ang ginatawag nga moist warm air blowing alin sa southwest direction. Ang monsoon na mga kaki-5 significantly naga-influence ang weather sa aton sini nga nasyon na. Especially sa western sections ng Pilipinas, which includes ang mga region sa Luzon, Visayas, kag parte sang Mindanao. May maulanon yung panahon during sa nga bagat season ang predominant nga hangin na nagadala sang high level of humidity kag natawag nga substantial rainfall o kunang pagulan. Ang nakapanguna diri ang intense and prolonged period of rain na nakaresulta sini mga kakipay sa pagbaha, especially sa mga manubo nga portion ng mga area kag sa mga coastal areas. Ang mabaskog nga ulan nga dala sang habagat, particularly ang impartial impact, particularly ang impactful during santion sang tropical cyclone diri sa aton sa Pilipinas. Kag last week konsarin ang tropical storm nga si Bibingka ang nagsulod sa Pilipinas. Agin tawag ini ginbudyagad sa ngalan nga si Perdi na nagresulta sang pag-ulan na nag-enhance ang monsoon nga nag-epekto ini even more sang severe weather condition. Ang mga kalitan ini base sa record sang DSWD, ang probinsya sa Aklan may ara 155 ka pamilya o kon 754 ka mga individuals. Ang Antique may 17,212 families or 54,571 ka mga individuals. Ang Guimaras may 33 ka pamilya ang apektado mga kaki-5. Kag may 99 ka mga individuals. Ang Iloilo bayara nga 22,000 ka mga pamilya o kon 101 individuals. Ang Negros Occidental amo ni may 26,832 ka pamilya or 85,075 ka mga individuals. So damo di apektado sa Negros Occidental kag probinsya sang Antique ginakabig nga hardest hit sang bagat kag sang typhoon nga si Perdi. Ang DSWD nagpahayag kay Director Carmelo Nochete nga naka-disburse na sila o nakapanagtag na sila sangkapin sa 6,610 ka mga family food packs na naglabot ang bili niya sa 5,793,802. Ang 4,414 ka mga packs na nakabili sang 4,09,694 ang nagkanto sa probinsya sa Antique. May 2,196 ka mga packs worth 1,957,669 ang ginpadala dito sa Negros Occidental. Togang mandiri ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC. Nagpahayag ang Western Visayas mayara 23 ka mga puluyan ang mga nagkalaguba bangod sang pagbaha kag storm surge.
with 6 completely destroyed. Ang 17 ang partially damaged. Ang damage particularly ang severe o kumaramo dito sa Negros Occidental. 5 ka mga puluyan. Ang sa Antique may 18 ka mga puluyan. Dogang diri sa infrastructure damage. Ang Patnokon, Antique, especially ang road valued to 200,000 na nagakonekta sa barangay Salagiwan kag Magarang na impassable, inaccessible sa mga four-wheel vehicles as of this broadcast time. Ang padayon nga pag-ulan na nagresulta man sang cancellation sang pila ka mga sea trip o kung sea travel. Kahapon nga daw Lunes ang aga up to September 15. Bangod sang advisory nga ginpagwa sang Philippine Coast Guard. Ang Philippine Coast Guard Guimaras Station naman mga ka-K5 temporaryo nga nag-suspend sang pagbiyahe sa mga sakayan dagat under 250 gross tonnage in and out sang ila sining jurisdiction bangod sang mabaskog nga balod. Ang travel restrictions included sang ruta sa Sebasti Port sa Sibunag, Guimaras to Pulo Pandan Port kag Negros Occidental kag pabalik sa Guimaras, as well as ang Hordan and Buenavista Guimaras to Parola Wharf na nagalimit sa mga pasahero to 75% kag permitting sang travel only sa pagkaaga kag sa hapon na. Dogang nga mga cancellation sang PCG nga nakapikto sa mga ruta sang Iloilo City to Palawan, Ahoy to Iloilo kag Ibi Magaluna Negros Occidental, Iloilo City to Bacolod City kag Iloilo City to Buenavista Guimaras. Nasubong sini ang iban nagbalalik na as of this morning mga kakipay. So along gida. Bangod sa mga luna, maulanon yung panahon bla basi resulta ini kahit bisa nakalakat kes dalang basi kung makadanlog. Basta may basa along-along gid basi makadanlog kabla ti along-along ha. Hindi lang sa pabiyahe bisan kalakat kay tikon basa delikado. May mga bagay nambal naton nga okay lang kung basa namit kung basa. Pero may mga basa man nga hindi naton gusto nga mabasa. Halong ha, ang aton diri mambala sa inyo halong gid. Kag dapat nga mag-inom gid kita permi sang klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Basta magtagululan, ulan, init, ulan, halong gid. Medyo halong gid inabuhi kita D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kay ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Ilabi na gid subong nga panahon ti mga viruses ni mga bad bacteria no. Para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. Mag D3 Bio kita adlaw-adlaw mga kakipay. Subong man para malikawan naton ang dengue. Ay ti dengue virus mo. Para malikawan naton ini mga kakipay, mag D3 Bio kita adlaw-adlaw. Kung hindi gusto nyo hindi magmasakit, hindi magkadingge, hindi magkahilanat, trangkaso, hilanat, sipon, jagubo, mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio mo ining kampyon nga pangontra sa mga viruses ka mga bad bacteria. Ilabi na gid subong para malikawan man naton ang dengue, mag D3 Bio ka. Ay ang iya sining mabulig sa lawas na masyado gid kayo sang D3 Bio mga kakipay. Kag para nga magpag-on ang aton immune system ha. Ang D3 Bio parisa naton sang Mighty C, alkaline based nga vitamin C, ginpabaskog kag ginpabakod nga vitamin C para magbaskog ang aton sining immune system. Magbaskog ang aton sining resistensya kontra sa mga baratian.
Ang D3 Bio kag Mighty C kampiyon ini nga kombinasyon kontra sa mga viruses, sa mga bad bacteria kag iban pa. D3 Bio mga kakipa, iba mo ning importante sa aton nga panahon subong tag-ululan. D3 Bio kag Mighty C. D3 Bio kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee kag Lazada. Idulong sang Shopee kag Lazada sa inyo mga puluyan. And by the way, may piki naman subong nga D3 Bio halong-halong kita para sigurado nga original ang aton sinabakal nga D3 Bio kag DTX 500 nga di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy. Order naton sa Shopee kag sa Lazada or magkadto gid kita sa mga klinika, sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center nationwide. Diri sa aton sa Iloilo para original kag authentic nga D3 Bio kag Mighty C kag subuman DTX 500. Dapat magkadto kita sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center diri sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. May libre nga consultation kag check-up kada Martes, Miyerkules, Domingo kag Biyernes. O kung magkadto man kita sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, malapit dira sa public market sa Orby Street, Miagao, Iloilo. May libre man nga consultation kag check-up kada Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo. Magkadto kita dira mga kakifay sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. May libre nga consultation kag check-up kada Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo. Or magkadto kita sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Na may libre nga consultation kag check-up kada Lunes kag kada Huwebes. Mga original inang mga produkto ni Dr. Amil Oy. Kung dira kita mabakal sa mga klinik o kung sa mga product center ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ete kung mag-inom ka mo, magtumar ka mo sa mga padikalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy, sigurado nga healthy, sigurado nga wala ka mo bratian, makakwarta pa ka mo. Kay nakapadayon ang aton sininga SAP, Suki Ayuda Promo. Sang K5 News FM Iloilo kag sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sa kada 500 pesos worth, sang inyo sininga na bakal, sang D3 Bio, DTX 500, Mighty C, Klinika Spore Biotics, Extend Food Supplement for Men and Women, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, Klinika DTX Beauty Soap, Klinika DTX Herbal Oil, kag Klinika Dio Fresh. Tagaan ka mo sang isa ka kupon. Isa 500 pesos mo nga nabakal worth. May isa kamo ka kupon. Ang isa nyo ka kupon mahimo. Kamo magadaog dira. Isa ang magadaog dira 10,000 pesos. Isa ang magadaog dira sang 5,000 pesos. Isa ang magadaog dira sang 3,000 pesos. 12 ang magadaog sang tag isa ka libo ka pesos. Kag 5 magadaog sang Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix kag DTX Beauty Soap. Idin pa kamo, healthy na kamo, wala kamo bratian, may kwarta pa kamo sa Sapsuki Ayuda Promo. Bantayan ang masunod nga draw live sa K5 News FM 88.7 Iloilo City, K5 News FM 89.1 Pasig City, K5 News FM 88.7 Sara, Iloilo, at K5 News FM 105.1 Miagao, Iloilo. Mga kabalik kita, dugay-dugay
Katon sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Diri sa syudad sang Iloilo, kumusta ang kahalitan? May mga nagkalaguba nga mga balay. Diri sa parte sa mga coastal barangay sa Iloilo City. Kag subong man, may bago kuno nga spokesperson si Stay Mayor Diretanyas. Pagbalik ta dugay-dugay sa report ni Kaki5 Genie Kauyunan. Standby na, magabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. hindi ako ka. Ano? Ano ba? Tapos ako daw. Luha ko. Habi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko niya pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko.
Max 500. Ang health mo, protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng dilim. Balik kita sa aton yung pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Diri sa K5 News FM Iloilo. Kumusta dira ang aton mga kuturan, mga kaabyanan, mga kasimanwa, mga kauturan, mga kasilingan. Karayon ka mga nakapamati diri sa aton nga pagpangalagad mga kakifay. Check naton koneksyon ta nagikan sa Iloilo City Hall. Si Kaki5 Ginny Kauyunan. Kumusta ang kahalitan kag sa mga puluyan nga nagkalaguba sa mga coastal barangay sa siyudad sa Iloilo bangod sang habagat kag ni Typhoon Perdi. Diri sa ato no kag may mga nagkalaguba nga balaya. Sabi ni basta amo ning ginatawag naton nga dapat ning mga kauturan naton. Ini na kamo mag-star sa kilid sang baybay kaya dapat sini may mga relocation site na ni. At tingala kita nga pila na kahektarya ang bakal sang syudad para sa relocation site. Damo gapon mga informal settlers. Kag-ara gapon sa mga delikado nga lugar sa pangpang sang suba, sa kilid sang baybay. O dapat way na ni tani sila mo kung sincero kag ginaobra lang sa syudad. Amo kanina nga mga delikado ni pangpang suba, mga kilid sang baybay, mga coastal barangays, dapat sa relocation site na ni sila. Ngalat ang away ka tapusan kay ti ang iban ka balalikman. May nakuha iban sini, may nakuha nga relocation site. Pero iban may mga balay man gapon sa mga delikado nga lugar. Dapat wala na sang informal settlers ini mga delikado nagakagubang balay bangod sang pagwaswas ang madamol, mabaskog nga hangin kag bagkag paghanot sang mga balot sa ila mga puluyan. Kag may bago nga spokesperson si Mayor Jerry Triñas. Ay nagidaw, i-check natin bing report ni kagawad ni K5 Ginny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. K5 News FM Kampiyon Report. Sa kampiyon nga report, kagawad ay este K5 Ginny Kauyunan. Yes, K5 John, as of September 15, 2024, 11 p.m., K5 John, 86 na ka mga panimalay diri sa may Iloilo City ang na-record sa aton nga Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga totally damaged. K5 John, kag apat gid ang damages houses, kag apat ang totally damaged, 82 ang partially damaged K5 John, and overall 112 ka pamilya ang apektado humalin sa Sabado bala K5 John nga pagdupa sa nga mamunog nga ulan kag mabaskog nga hangin diri sa may Iloilo City K5 John. So far
wala maman sang may mga residente ang gina-evacuate bala ka K5 John kay wala naman or pila lang man ka mga barangay ang may pagtaas ng tubig kag tolerable bala kung baga ka K5 John ang pagbaha-baha diri sa may Iloilo City ka K5 John. So amo na no ang respond naman sa aton nga Iloilo City government ka K5 John padayon ng ilang pagpanagtag sa mga food and non-food items sa aton nga mga naapektuhan nga mga pamilya as well as man padayon ni K5 John ang monitoring sa CDRRMO sa sitwasyon sa kada barangay bala ka K5 John, especially diri sa may mga coastal areas sa K5 John. Gina-try nato no palalabot ang CDRRMO ang hambal na ito sa aton nga nagapanugyan sila ka K5 John sa mga residente especially sa may coastal barangays sa K5 John nga dapat nga if ever hindi na bala ka K5 John maghulat sang directive sa mga barangay officials if makita nila kasi John nga nga don't need malain ng panahon. Malain ng panahon la amat-amat na sila kadto sila sa mga evacuation centers. Oo, kadto sila sa barangayon. Galing kay amo kaning nambal tanib lang pila na ka hektarya sa mga relocation sites sa bakal sa syudad way hindi ka kaubo sa mga informal settlers. Kaya ang problema ni K5 John, dugan na nga problema bala sa Iloilo City Government. Nga once gani ka K5 John nga magubayla, balay hatagan sa location site, gina-advise ng city, gabalik yapon sila ka K5 John sa ilang lilan nga lugar. May relocation site na sila. Ato sila to, sa patindog pagin sila liwat na. Oo, nagapangatig-abras na K5 John nga. Obra na ni, obligasyon na ni tani sang mga barangay officials, barangay kapitan o kung barangay kagawad. Ano ang ginasakuan sa mga barangay officials, barangay kapitan kagawad daw, pangod lang sa, why na sila ka-concentrate sila obligasyon sa barangay, ka-concentrate sila sa politika ni The King? Lipat na sila sa obligasyon nila, nakilala man na nila kung sino nagalalinda. Matutuod na yan. Kay kung ang barangay official, kung hindi lang haslo, hindi lang bulayog. Kung may nagapatindog, may nagatibsok na sa mga kahoy daw, kung ano pa da, kag nagapamulpog martilyo, kung sila, kung bulayog nga ka barangay ka kapitan ha, why ni kadugang ang mga informal settlers, kaling kay sila man mismo, ang iban sila, inikitanan, tolerate man, kag napanugutan nila nga magbalik sila sa ginalilan nila, bisan pa nga may mga relocation sites na sila, kaki 5 Gini. Amo na ka K5 John, no, malumduman ta sang liligad lang man gid na bulan dito ang paglaslas ng bala sa mga paskog na dito sa area sang Molo ka K5 John sa pagkabalota pila man to ka mga guba nga mga panimalay ang na-record sa ato sa CDRRMO. Subong ka K5 John, same Gapon K5 John. Amo man gyapon ka K5 John bala. Kaya mo kanina sa barangay Boulevard, no, barangay San Juan, barangay Kalumpang, Kalaparan, Santo Niño Sur, Norte, Rizal Sansuila, Palapalawan ng Kagto, barangay Tanan pa, no? Dari sa may General Yudes, no? Damo. Nga ay sila kakaubos. Nga daw kada lain panahon may kakaguba. Kaya kung away na sila nagbalalik, tani kung iway na sila may naguba ng mga pamalayda, kaki 5 Gini. Amo na gani ka K5 John, no, nga gapangitagit paagi ang city government K5 John, nga ginapangitaan bala sila sang lupa, sang relocation site K5 John. Agud nga man nga, amo na nila, ang ilang magina puluyan mga K5 John, kayo hindi na to magbalik bala ng K5 John. Sa lugar nga amo na gani, kada ulan K5 John, nga ginakabig sila nga mga high risk kung mga muni nga tiyempo ka K5 John. Oo. Kung mag-mayor, kung madlagan ka mayor, lagan ka vice mayor ha? Kayo, ubuson tayo mga informal settlers ng mga pasawayo. Pangakigan. Ang mga barangay kapitan nga, way ga bantay sila barangay na nga may bago naman nga informal settlers, pang lampusanta ka martilyo, ulon na. Totoo na kung hindi lang bulayog ang barangay kapitan, why isang informal settlers nga makapaubra balay sa ila sini nga barangay? Obligasyon nila na mo. Di marason may K5 John ang mga barangay officials. Tanga ti K5 John may kung amo malaraton nga obra kay papantay hindi may mga dugang. Okay. Wala mo nga balaan yung sako pa kami sa Down Iloilo. Pabantayon niyo kami na sa Down Iloilo kay ti literal nga naga-osmod ang Iloilo City mo. Paano nga nag-rise kay nag-osmod ang siyudad?
Amo na yang observation sa mga technical nga mga tawo. Nga naga-usmod, literal nga naga-usmod, matutuon nga usmod. Why aga-rise ang Iloilo City, usmod? Ang naga-rise lang na guro ang mga mayo eh. Matutuon nga usmod ang syudad sa Iloilo. Tamo na nga, hindi nga rise Iloilo, usmod Iloilo, wasag Ilonggo. Di ba? Gani ka kay Famsan. Kaya wala na kay Famsan na kadati siyempre do karon may duha pagid ka low pressure kay Famsan. Ara naman. Sa may pungsod Pilipinas ada na man kay Famsan kag wala untat gidya ang pagtupa sang madamol nga ulan kag sang mabasko nga hangin. Chances agi kay Famsan madugangan pa ni ang numero sa mga panimalay na totally damaged kag mga naapektuhan gidri nga residente kay Famsan. Okay. By the way, bago ang spokesperson ni Mayor Triñas. Hindi bago. The first time nga nakabati kita nga si Mayor Triñas nagkuha sa spokesperson. Ini ang labing una nga tion kay Famsan ngo nagkuha sa spokesperson si Mayor Jerry Triñas in the name of Mrs. or Joya Pantilaga. Why pa gani? Bala mo ay pa ko gani ka marcha, bala mo maninoy na natawag sa akon. Di way pa ko gani kasuksok barong kag way pa gani kalana hingon-hingod ta kaon litson. Mrs. na. Sorry. Miss Joy Pantilaga. Ang anay man spokesperson sa More Power Iloilo kay Famsan. Subong officially ginpakilala sa press corps kay Famsan nga bago nga spokesperson ni Mayor nga kung wala si Mayor siya ang sabat kay Famsan sang queries sang publiko kay Famsan. Kung wala si Mayor, kung may bululigan talaga ang kwarta siya man matag. Tama gani kay Famsan? Kung wala si Mayor, kung may bululigan talaga ang kwarta siya man mahatag. Depende pa na kay Famsan. So kita makot man to kung ano ang scope sang ni Miss Joy Pantilaga man more on developmental kay Famsan sa mga programa kag proyekto sa Iloilo City Government kay Famsan at least bala nga on time na ang pagsabat kay Famsan sa mga queer kisman sang publiko kay Famsan. Tikon pa makuton mo Miss Joy Pantilaga. Kumusta ang syudad? Osmod gin man ko nagasaka. Garais gin man kung Osmod. Ati according to Miss Joy Pantilaga kay Famsan magin-hire siya ni Marjorie Triñas bangod sa mga nagapati ini nga ang syudad sa Iloilo naga-develop gid kay Famsan rapid ang pag-develop sa Iloilo City kag ira lang yan. Sugod subong na. Yes, official. Kung ay si Mayor, si Miss Joy Pantilagang tawgan mo. Masabat. Yes. Why ano statement niya na may nakuha ka nga recorded statement niya kay na? Ari kay Famsan, arada sa aton nga GC i-forward naton. May forward na karon pagbalik ta kay base malangalang tabla ang statement niya ang official nga pagpakilala ni Mayor Jerry Triñas kay Miss Joy Pantilaga nga sining spokesperson ni Mayor kag sa mga development ag hasta politika si Miss Joy Pantilaga man. Actually, sa politika kay Famsan depende pa na kung ano ang ihambal ni Mayor Jerry Triñas sa iya. Pero ang hambal lang gid nga ang scope lang sa mga ni Miss Joy Pantilaga is more on developmental projects kag progress diri sa may Iloilo City kay K5 John. Okay, so bantayan na kakaron ipabati ta pagbalik ta kay alang kita sa aton sining health alert kag sa aton sining Mighty C Network News. Salamat kid ka K5 Gini. Sige kay Famsan, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffeemex. Nakakapay ka na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City Hall. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. 11 Mbps. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sining health alert nagikan sa DTX 500 kag subong man sang aton sining Mighty C Network News. Standby na mga K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
vitamin sila ni Doc. Lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-remit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga-help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party. And together, we are the team of song that towards the sky. And let's open your hearts with fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. And you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angels, angels,
Miss Writers. Security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapusta naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin. Huwag abusuhin. DTX 500. Ako si Jack. Dati, madali akong magka-allergy. Kunting usok lang, alikabok sa pagkain, umaatake agad. Pero, simula na nag-take ako ng DTX 500, nawala totally ang aking allergy. The best talaga, ang DTX 500. DTX 500. Bilis sa mga butika. DTX 500. Health Alert. D3 Bio Health News. Balik-balik na ubod sipon, mag D3 Bio ka. Sagana sa bioactive compounds na mononorine na nagpapalakas ng iyong resistensya laban sa mikrobyo na nagdudulot ng ubod sipon. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. Panahon na para bigyan at tamang proteksyon ang buong pamilya laban sa mga viruses. Mag D3 Bio araw-araw. Mabibili sa mga suki ninyong butika nationwide. D3 Bio. Mga ka-D3 Bio, kamusta po kayo? Welcome po kayong muli sa... Ang oras sa buong Pilipinas ganap na ang 12:00 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon 5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliates stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, Pastor Kibuloy nag-Bible study habang nasa detention center. Making revert possible tree planting activity matagumpay na isinagawa sa Olongapo. Dating Pangulong Duterte bibigyan ng courtesy kung sakaling di makadalo sa drug war probe. Mahigit 27,000 pamilya sa Antique inilikas dahilan sa malakas na ulan dulot ng habagat. BRP Teresa Magbanwa na pinitang bumalik sa daungan sa kabila ng masamang panahon at ubos na supply ng pagkain ayon sa Philippine Coast Guard. Tourist spot sa Canlaon City pansamantarang ipinasara. Paghahanda para sa PISA 2025 sinimulan ng talakayin.
Isang lalaki naman patay matapos barilin sa lungsod ng Iloilo. Isang lalaki rin dead on arrival matapos saksakin ng kainuman sa Capiz. At SUV bumaliktad sa isang palayan, driver na paglamang lasing habang nagmamaneho. IC Network News. IC Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan sa 55 himpilan at mga affiliate stations ng K5 News FM sa buong Kapuluan. Ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. Binisita ng abogado ni Pastor Apollo Kibuloy ang kanyang kliyente habang ito'y nasa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame. Inilarawan ni Attorney Mark Tolentino ang kanilang pagkikita ni Kibuloy bilang isang Bible study o isang uri ng spiritual discussion sa halip na pag-usapan ng mga legal na hakbang kaugnay sa kanyang kaso. Ani Tolentino, naiinip na si Kibuloy at isolated matapos na ilipat sa Pasig City Jail ang kanyang 4 na kasamahan. Nang tanungin tungkol sa nagpapatuloy na pagdinig sa mga bagong aligasyon laban kay Kibuloy na self-appointed son of God, sinabi ni Tolentino na hindi siya pinapayagang magsalita kaugnay sa aktibong legal proceeding. Making River Possible Tree Planting Activity matagumpay na isinagawa sa Olongapo. Ang detalye na balita hatid ni K5 Smile Abrera. Pinangunahan ng pamahalang lungsod ng Olongapo sa pangunguna ni Mayor Attorney Roland C. Paulino Jr. ang Making River Possible Tree Planting Activity nitong Sabado, September 14, 2024. Sa aktibidad na ginanap sa sitio Bangka-Bangkaan, Barangay Gordon Heights, matagumpay na naitanim ang 600 naras seedlings. Ang proyektong ito ay bahagi ng pagdiriwang ng 8 Making River Possible ng LGU Olongapo. Nagpasalamat naman si Mayor Len J. sa mga voluntaryong lumahok na ayon sa kanya ay mahalagang hakbang para sa kalikasan at ikaunlad ng lungsod. Ang tagumpay ng proyektong ito ay dahil sa sama-samang pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan. Samantala nakatakda ang susunod na aktibidad sa September 21, 2024 na isang city-wide cleanup drive na gaganapin sa Kalaklan, Parola at Trifood Beach. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Sa iba pang balita, inihayag ni Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers, ang overall chairman ng House Representatives Quad Committee, na irerespeto nila ang desisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung hindi ito dadalo sa pagdinig sa extrajudicial killing sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Noong nakarang buwan, matatandaan na inaproba na ng House Quad Committee ang motion para imbitahan si Duterte sa mga aligasyon na nag-uugnay sa kanya sa mga patayan, lalo na sa pagpatay sa 3 convicted Chinese drug lords noong 2016. Nang tanungin kung sino ang magiging reaksyon ng Quadcom iisnabin o kung ano ang magiging reaksyon ng Quad o Quadcom kung iisnabin ni Duterte ang investigasyon, sinabi ni Barbers na magpapaabot pa rin sila ng kortesiya sa dating Pangulo. Nilinaw naman ito na ang kortesiyang igagawad nila kay Duterte ay hindi special treatment matapos ma-cite in contempt ang ilang resource person na tumangging magpakita sa investigasyon o magbigay ng totoong sagot. Mahigit na 27,000 pamilya sa Antique inilikas na ilan sa malakas na ulan dulot ng habagat. Detalye na balita hatid ni K5 Jojen Morillo. Umabot na sa 27,714 na mga pamilya na katumbas ng 93,024 na mga individual ang lumikas sa probinsya ng Antique dahil sa malakas na pananalasa ng southwest monsoon o ang habagat. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Mr. Broderick Train, head ng PDRRMO Antique, kanyang ipinahayag na as of September 15, 2024, ang nasabing bilang ang nagmula mismo sa 349 na mga barangay mula
mula sa 17 na bayan sa Antique. Dagdag panitrain na nagmula sa mga bayan ng Sibalam, Lawaan, Hamtik, Pandan, Kulasi at Barbaza ang may pinakamaraming mga barangay na naapektuhan at nag-evacuate, habang mas apektado naman ang pagbaha ang bayan ng Pandan at Lawaan. Ipinahayag rin ng PDRRMO head na nasa 20 na mga bahay ang na-record na totally damaged at 55 naman ang partially damaged. Sa ngayon, patuloy ang PDRRMO Antique sa pag-monitor, pagbigay ng advisory at pag-establish ng close coordination sa mga local counterpart dahil sa patuloy na pananalasa ng habagat sa probinsya. Para sa MyTC Network News, K5 Joe Jen Kabatingan Murillo, para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Inihayag ng Philippine Coast Guard na napilitang bumalik ang BRP Teresa Magbanwa sa Daungan dahil sa masamang panahon at nauubos na supply ng pang-araw-araw na pangangailangan ng mga personnel, partikular na ang mga nangangailangan ng medical attention. Naging mas komplikado na rin kasi ang structural damage ng barko dahilan sa mga nasabing sitwasyon. Sa pagdating ng barko sa Puerto Princesa, agad pinakain ng mga nagugutom na crew nito at ilan dito ay dehydrated. Bigong mabigyan ng supply ang barko dahilan sa patuloy na pagharang ng China Coast Guard sa mga isinagawang resupply missions sa Magbanwa. Nanawagan din ng China na alisin ang barko sa Escoda Shoal. Tourist spot sa Canlaon City pansamantalang pinasara. Kung bakit, alamin natin sa balitang hatid ni K5 Ciara Homilio. Ipinaalam ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Canlaon sa publiko na pansamantalang sarado ang lahat ng tourist sites sa lungsod dahil sa patuloy na malakas na pag-ulan at seismic volcanic activity sa Canlaon na volcano. Nagpalabas si Mayor Batcho Cardenas sa Executive Number 69 Series of 2024 na nag-utos ng pansamantalang pagsara ng lahat ng tourist sites simula kahapon hanggang sa susunod na abiso. Inuutos para sa pansamantalang pagsara ng lahat ng mga atraksyong panturista, kabilang ngunit hindi limitado sa Mount Canlaon National Park, mga hot spring, hiking trail at iba pang lugar. Ang lahat ng aktibidad na naugnay sa turismo, kabilang ang mga guided tour, outdoor excursion at ecotourism services ay sinuspende rin. Ikanisi K5 Ciara Humilio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Sa iba pang balita, tinalakay na ng Department of Education o DepEd at ng 65 education partners ang paghahanda para sa Program International Student Assessment o PISA sa 2025. Ito naman ang nilahad ni Assistant Secretary for Curriculum and Teaching Janer T. Datukan na ang mga pangkalahatang plano at aktibidad bilang paghahanda para sa PISA. Sinusukat ng assessment ang performance ng 15 taong gulang na mag-aaral sa mathematics, reading at science. Una nang iginit ni Senator Sherwin Gatchalian na kailangan na mga programa sa learning recovery sa gitna ng walang naitalang malaking pagbabago sa marka na mga mag-aaral sa reading, mathematics at science mula 2018 hanggang 2022. Isang lalaki patay matapos barilin sa lungsod ng Iloilo. Detalye na balita hatid ni K5 Kim Kaluyo. Patay si Arvin Morbo, 42 taong gulang, residente ng Barangay Kaigan, Maasin, Iloilo, matapos pinagbabaril habang naglalakad sa gilid ng National Highway sa Barangay Mandog sa nasabing bayan. Ang nasabing insidente ay nangyari pasado alas 5 ng umaga, Setyembre 16. Base sa investigasyon ng kapulisan, nagkrus ang landas ng biktima na si Morbo at sospek na si Noel Policarpio. Walang ano-ano ay pinagbabaril ito ang biktima sa hindi pa nalalamang motibo. Nadala pa sa ospital ang biktima ngunit binawian ng buhay habang agad namang naaresto ang sospek at detained na ngayon sa Maasin Police Station. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng mga kapulisan sa nasabing insidente. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo at para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Samantala, isang lalaki naman dead on arrival matapos saksakin ang kainuman sa Capiz.
Ang detalye na balita hatid ni K5 Angel May Ciudad. Hindi nakaligtas sa kamatayan ng 38 taong gulang na lalaki nang saksakin ng kasamahan niya sa inuman sa barangay Badjangon, President Rojas Capiz. Kinilala ang biktima kay Silverio Saron. May sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Batay sa investigasyon ng President Rojas Police, tutulungan lang sana nang namatay ang kanyang dalawang kasamahan sa inuman na nag-aaway. Subalit siya ang nasaksak ng sospek na kinilala kay Willie Carillo. Sa ngayon, nakakulong na ang nasabing sospek dahil voluntaryo itong nag-surrender. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Isang SUV bumaliktad isa sa isang palayan. Driver napagalamang lasing habang nagmamaneho. Ang detalye na balita hatid ni K5 Gloria Villas. Nag-overshoot sa palayan ng isang SUV na minamaneho ng isang lasing na lalaki sa Diversion Road, Lezo kaninang madaling araw. Ang hindi na pinangalan ng driver ay residente ng Bacau Sur, Calibo. Sa investigasyon ng Lezo PNP, galing umano sa Makato ang naturang sasakyan at pauwi na sana ng Calibo nang mangyari ang aksidente. Sinasabing nakainom ang driver ng sasakyan at madilim din umano ang bahagi ng kalsada na sinabayan pa ng malakas na buhos ng ulan. Dahil dito nawala ng kontrol ang nasabing driver hanggang sa nag-overshoot ang kanyang sasakyan sa palayan. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Lezo PNP sa nangyaring aksidente. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Gloria Villas. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM. Balita abroad. Naaresto na ng mga otoridad ang isang lalaki nagtangkang barilin si dating US President Donald Trump. Ayon sa Secret Service, nakita nila ang muzzle o dulo ng isang AK-47 na nakatutok sa lugar kung saan naglalaro si Trump. Nakatago umano ang nasabing baril sa makahoy na lugar kung kaya't agad itong pinaputukan ng mga Secret Service. Mabilis na tumakas ang suspect lula ng itim na pick-up, subalit kanila itong naharang at nakuha sa lugar ang isang AK-47 na may scope at isang GoPro camera. Malaki ang paniniwala ng mga otoridad na ang insidente isang uri na naman ng tangkang assassination kay Trump. Patuloy namang inaalam ng FBI ang motibo ng nasabing suspect sa tangkang pamamaril sa dating presidente ng Estados Unidos. At sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan po naman ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. Mula rito sa K5 News Center Philippines, ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro, para sa kampiyon na istasyon, K5 News Philippines. You're listening to 88.7 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon na oras. Ginadulong sa inyo sang DTX 500. Ang DTX 500 mayo gid ni kung gusto niyo malikawan ang the big C or cancer, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kung gusto niyo makatulog kamo sang mahamuo kon gabi malikawan nato ng insomnia, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kung gusto niyo magnubo ang inyo sininga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kung gusto nyo maghubin ang inyo itsura, bisan maedad na kamo, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kung gusto nyo malikawan ang mga komplikasyon sa balatian bangod kay may diabetes, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 nagakontrol sang diabetes. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo.
DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw, halos di ko makita. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Dari sa 11 Mbps, mga balita kag public service dari sa K5 News FM Iloilo. Egin pakilala na ni Mayor Jerry Triñas sa regular nga press conference niya kada Lunes. Aya sini nga spokesperson, the person of Miss Joy Pantilaga. Alay man sa media sang una. Naman nyo itong ang isa ka radio station gin assault laging sa kasang SWAT. Ato to siya kagahon to ang ambal sang SWAT. Tanan nag-uba. Singgit ang SWAT sa mga personel sang isa ka radio station mo. Laging sa mga personel K5 Paul Bla, K5 Lawrence ning sang SWAT to. Ang tanan nag-uba. Nag-uba man ambal ni Miss Joy Pantilaga sang ato pa to siya. Ngati, sir, hasta mga babae, hasta ako mauba man. Totoo din na ya. Adlaw si K5 Lorenzo. Totoo din na yung natabo ni na ako lang. Saan pa man kuton pa naton si Miss Joy Pantilaga. Totoo din na ya. Ang bansang SWAT, talan ka mauba. Sabat man ni Miss Joy Pantilaga niya, sir, hasta ako mauba man. Totoo din na yung natabo na ya. Tara na, gin-introduce ni Mayor Jerry Triñas ang spokesperson niya sa persona ni Miss Joy Pantilaga. Kag ang acceptance man no, kag pamatiaman nato na ihambal. Kay si Miss Joy Pantilaga, taga Barangay Dolores, Dumalag, Capiz ni siya mo. Nag-graduate siya sa iya sining Mass Communication course sa WBSU. Nangin reporter, news writer, newscaster sa Iloilo, sa Rojas, sa Iloilo, nag-more power. Subong ara na sa City Hall. Ara na, ipamatian na, una nga video na, introduce ni Mayor Triñas si Miss Joy Pantilaga, no? Dason ang acceptance niya, ang baton niya. Ayun na natin pagtublagon pa si K5 Gini Kauyunan. Ari si Mayor Jerry Triñas, pagpakilala niya sa iya sining spokesperson. The city, sa politika, very limited siguro kung ano lang akong mag-brief siya. But more on the development of the city because we have seen that Iloilo is now in the map. Sa kadugayon ko ako sa unaya nga kadto sa World Bank. Isbong sila na di makadto. October 2, no? Thank you so much and good morning. And I hope na you will support me kung anong support yung ipakita ninyo sa previous nga organization kung din ako. And I also would like to thank First and the Mayor for giving me this opportunity to be his spokesperson. And I know, mamangkod ka mo ko nga ang designate ako ni Mayor as spokesperson, no? This is the first time, Mayor, nga may spokesperson ka, right? No, I'm not a spokesperson. So. Yeah. So, for me personally, I see it na
as mentioned by the Mayor Cagina, our city is developing and progressing rapidly. And I know gusto niyo get nga ma-accommodate ka mo from time to time sa mga queries ninyo, but sometimes it is not possible because ang kasakawan niya, damo siya sa mga nakaschedule na meetings, mga meetings with the stakeholders, investors. So, as much as you want nga mag-accommodate sa inyo sabto na mga palamangkutanon, as I mentioned, sometimes it is impossible, no? And I think this is the best time nag-appoint siya sa spokesperson niya to accommodate all your queries, no? And of course, makahatag kita sa mga factual informations kag mga programa sa syudad sa Iloilo. Thank you so much and good morning. There you are, si Miss Joy Pandilaga. Bago, hindi bago, kay the first time nga nag-designate si Mayor Jerry Triñas sa isa ka spokesperson. First time sa iya nga political career, no? Nangin konsehal sang syudad sa Iloilo, nangin mayor, nangin congressman, nag-mayor. Ay kagya madamo pa, no? First time nga nag-designate siya sang isa ka spokesperson si Mayor Jerry Triñas sang Iloilo City. Kung hindi natin makontak si Mayor Triñas, si Miss Joy Pantilaga lang Tauganta kung makasiling siya nga serte ako maubaman. Totoo ginaya. Totoo ginaya sa ginalina namon yung waraw gagan sa una ko din naman ito ginambal nga gin assault yung saka sang SWAT to. On duty to si Miss Joy Pantilaga sa news center mo. Pag sulod siyang SWAT, kuno may ginalagas pangita sila. Nagsaka panago kuno to sa Baragwagan, dira sa Mandurriao, nga wala man. Dali kay may balaan ko na to Balaan na to sa tanan kung sino nagsugo to nga sa kaon. Balaan na, kinabalaan ko man. Magwa na sa pilak adlaw kung sino nagsugo sa SWAT. Ambal sa SWAT. Tanan mag-uba. Pauba ka mo, isulod ang radio station mo. Tanan uba. Ambal ni Miss Joy Pandilaga niya, sir, hasta ako mauba man. Subong, ini nasaway na sa duty sa news center, way na sa duty sa patrol, ilang spokesperson, ini nasaway na sa more power nga spokesperson, kag spokesperson na sa subong ni Mayor Jerry Triñas sang syudad sang Iloilo. Ito na mga kakipay ba? 11 Mbps. Char Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Itanawon ta kung ano masunod sini, no? Ano mga bagay ni ngay hambal ni Miss Joy Pantilaga sa masunod sa ngalan sa gitna sang Iloilo City Government. Ako ay ang ini nga porsyon mga kakipay, ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 makita. Sunod sa pinakaulihing data, ang kanser ang nagapangatlo sa listahan sang kamatayon sang mga Pinoy. Third leading cause ang morbidity. Yari ang mga organs kung sa diin kalabanan nagatubo ang kanser halin sa pinakamataas pakadto sa pinakanubo. Lungs, breast, cervix, liver, colon and rectum, prostate, stomach, oral cavity, ovary, kag leukemia. Ang pagpanigarilyo ang pinakadako nga risk factor sa pagdevelop sang lung cancer. Gani ini ang may pinakadamo nga cases sa Pilipinas. Tama kasakit ang cancer pain ilabi na kon ini ang yara sa nagatubo sa lungs. Likawan ang pagtubo sang kanser, pabakoron ang depensa sa lawas. Mag DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 ang pinaka-epektibo nga pakontra sa kanser bangod sa mga masunod. Number 1 diri ang DTX 500 ang may pinakamataas nga antioxidant units at 1.3 million nga talaksan sang antioxidant molecules.
ng ilaw. Kadua, DTX. Ang DTX 500 ang may disregard sugarcane extract nga bugana sa flavonoids, sa polyphenols, kag iban pa nga mga phenolic compounds. Number 3 ini man ang may active antioxidant enzyme nga aktibo nga naga-neutralize sa mga pro-oxidants kag toxins. Number 4 ang DTX 500 ang anti-inflammatory, anti-mutagenic nga nagapugong sang onset sang cancer. Number 5 ang DTX 500 lang ang puno sang anti-proliferative agents nga nagapugong sang paglapta sang cancer cells. Batuan ng cancer, likawan ng cancer. Mag-inom sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 di superior antioxidant. Balikawan nato ng cancer kung naga DTX 500 kita, hindi nga mainom kamo kung may cancer na. Kung dapat subong pa lang. Inom na kamo cancer kay is prevention is better than cure. Mas mapos ang prevention sang balatian sang sa magbulong kita sang balatian. Amo ginagnambal ni Doc Ramil Oy Pirmi. Mahapos ang prevention, ma-prevent naton nga magpabalatian kita pero mabudlay bulungon ang masakit. Para malikawan naton ang mga balatian katulad sang cancer, diabetes, insomnia, magtaas ang blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw, kag subong man ang kampyon nga kombinasyon. Ang kampyon ng kombinasyon, mga ka-K5, amo gini ang mayogid, no? Kombinasyon, ang DTX 500 kag Mighty C. Ako'y sabit sa akin. Kaya ang Mighty C, alkaline base niya vitamin C. O, amo ng kampyon ng kombinasyon sang DTX 500 para malikawan naton ang mga balatian sa aton siningalawas sa mga kakipay. DTX 500 ang kampyon ng kombinasyon niya sa Mighty C. Ang Mighty C nagkapabaskog sa immune system, nagpabaskog sa resistensya. Sang lawas kontra sa mga balatian. Bot silingon niya kung permi kita gainom sang DTX 500 kag Mighty C. Na kombinasyon, may kombinasyon pagid sang D3 Bio, kampyon pagid. Wala daw adlaw gainom kita sang D3 Bio, DTX 500 kag Mighty C. Sigurado nga healthy ang aton siningalawas. Kaya dapat nga prevention is better than cure. Dapat nga ma-prevent naton ang mga balatian na hindi tapik, ma-infect sa aton mga kakipay. D3 Bio, DTX 500 yung Mighty siya mo ng mga kampyon yung kombinasyon sa healthy naton nga lawas. Ang D3 Bio, DTX 500 yung Mighty C. Mga dekalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order nyo lang sa Shopee o kung sa Lazada. Idulong sang Shopee kag sa Lazada sa inyo lugar. Sa inyo mga puluyan. Ag makalong kita sang piki kay may piki nga DTX 500, may piki nga D3 Bio. Ang DTX 500 capsule ina. Ang D3 Bio soft gel ina. Para sigurado original, hindi piki, kahit kung piki, bot silingon nga sikat na ang D3 Bio kag DTX 500. Kaya nga ate gina-imitate na sa iban. Para makagsakay sa pagka-popular, pagkakilala sang DTX 500 kag D3 Bio. So, para malikawan naton nga original ang aton siniginainom nga DTX 500 kag Mighty C, ang subong man D3 Bio, bakal kita sa mga product center ni Dr. Ramil Oy sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Bakal man sa malapit sa Miagaw Public Market, dito sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center dito sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Arat dira mga produkto ni Dr. Ramil Oy mga kakipay. So kadto kamo sa mga product center para sigurado nga original ang DTX 500 kag Mighty C, kag subong man D3 Bio, kag iban pa nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy.
Kaya ang DTX 500 capsule ina. Samtang ang D3 Bio soft gel ina. Amo na mga original para sigurado sa product center mo kadto ni Dr. Ramil Oy kay kadamo sa mga product center no sa Iloilo, sa Negros, sa Capiz, Rua City Capiz, sa Aklan, sa Antique, kag sa Bilog, Pilipinas. Klinika di Alternatibo, Medicina and Wellness Center. Ako'y sabik sa akin. Balik kita dugay-dugay standby sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Ang latest nga report may tanan sining natabo dito sa Banwasang Maasin na Iloilo. Standby, magabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice, it's a bell of freedom, it's a song about love between the brothers and the sisters. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo!
na magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko matim lang kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala untas ang iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit so nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkray. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na kung mga kikaingod na mo na. Basta kayo matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung ko na bala. Ang bala ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of just 11 Mbps. Charles Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo.
Balik kita sa aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps mga kakifay. Check naman nato ng report nagikan sa patrol. Upod sa kay Kaki5 Karen Badilla, may driver sang bagon. Ginlutang patay. Sang nagalakat sa dalan dito sa barangay Mandog, Maasin, Iloilo. Nagsamtang ang suspek sa pagbuno patay sa isa ka pastor sa Maasin. Grabe gid ang paghinulsol niya, bangon sa nahimo nga krimen natin. Mo nambal naton nga ulihina ang paghinulsol. Wa isang paghinulsol nga una. Ulihigid ang paghinulsol. So samtang nga wala pa, dapat himo ka sa maayo nga bagay para sa imo isig kapariyo. Para nga wala ka hinulsulan kun ikaw ang malampusan. Himo ka sa maayo mga bagay Kamo na nga ako kaysa na himo kabla sa mga bagay nga hindi husto, ulihina ang paginulsol. So dapat isip-isipon mo man no? Ang mga bagay nga hilimuon mo nga hindi ka kasakit sang isig mo kapariyo, hindi ka kapatay sang isig mo kapariyo. Ay ni makig si mo kay budlay kung ikaw mabaslan, sobra-sobra pa. Ay kang tanong sila ng mga updates niyo po sa kay Kaki5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki5 Karen. Kaki5 John patay no ang driver sang bagon matapos gintiro samtang nagalakat ini siya sa higad sa National Highway sa may barangay Mandog, Maasin pasado alas 5 kaina sang kaagahon. Sa interview naton kay sa pila ka mga nakakita dito ya Kaki5 John. May kasulod daw. Dali lang. Ano din to ngalin? Di ngalina? Kaki5 Karen. O, din gali na? Oo, sa kay Kaki5 Paul Dabasi. Why? Oo. Hindi na. Sa imo ginaya polo. No, tingnan kasulod ko nara si Karen no. Ang headphone. Oo, kasi may kadoble na, no? Dali lang kay tingala to may kasulod no. No, ay kamanda sa video kihan Kaki5 Karen. Dali lang. Ara na. Oh, Kaki5 Karen, ara ka na. Way ka man sa video kiha, no? Ara si Kaki5 Karen, dali lang. May kasulod nga music, oh. Oh, ara na. Check lang nato na. Kaki5 Karen ang ining driver sa bagon bla. Samtang nagalakat sa siguro, inutang siya. Oh, patay dito sa barangay Mandog, Maasin, Iloilo. Dali lang. Why? Ang oras last 12:47 na. Balikan ta si Kaki5 Karen Badilla. Kaki5 Karen, way ka man sa video kihan, no? Hello, Kaki5. Way ka man sa video kihan. Hindi man ta pala kanta, budlay naman gangan ng ulan. Gani basi ko mag-kuan bla. Imbis nga ulan lang basi kun kuan gid. Damol ulan. Rote. Off duty ana, way nasa sa drive sang bagon naglakat-lakad sa Maasin. No. Ang sa interview to naton kagina Kaki5 Jan sa mga nakakita ang ining biktima Kaki5 Jan no uno naging kilala kay Arvin Morbo. Arvin Morbo 45 residente sa barangay Caigon. Ang suspect amo naman si Noel Policarpio, 58 anyos, kag residente sa barangay Bakakay West Kaki5 Jan. Kag sa interview naman natin kay Police Major. Puro man lang ni sila taga Maasin. Yes. Okay, proceed. Kag sunod naman niya sa interview natin kay Police Major Jose Nemias Pamplona, ang hepe sa Maasin ni Kaki5 Jan nga si Morbo. Halin ni siya sa iya nga ginaubrahan nga transloading dito ya sa kilid sa Mandog Elementary School, Kaki5 Jan. Then sang dito siya naglakat-lakat ini sa higad sa dalan padulong bala ang direksyon niya Kaki5 Jan dito sa proper sa Maasin. Pero
nagsumalangay ini sila ni Policarpio kag suno sa mga nakakita nagakurog ni K5 dyan ang kamot sang suspect dala kumod. Then pagkadugay-dugay tinakibot na lang sila ya K5 dyan nga nakabati na sila sang duha ka beses nga paglupok K5 dyan, no? Kag nakita nila nga ti nagahamyangon na ya ang biktima sa higad sang dalan. Kag according sa kay Major Pamplona nga ang ginusar sang suspect nga pusil amo ini ang 45 caliber pistol K5 dyan kag duha ka beses no nagintiro ini sang suspect ang biktima kag after nagintiro sang suspect ang biktima nagdalagan ini si Policarpio pasulod dito ya sa may katubuhan sa may padulong sa kaigon K5 dyan. Pero syempre nag-coordinate ang mga naka-witness bala sa mga kapulisan kung sa diin niya nagpalagyo ang ining si Policarpio kag gintudlo man nila kung anong color ang bayo sa suspect. Pinaka-orange ini siya K5 dyan. Kag sang ginlagas na siya sa mga kapulisan, tinaabtan gid siya K5 dyan sang aton nga mga otoridad dito sa Bagakay West kag gin-aresto. Kag base naman niya sa aligasyon ni Policarpio, suno iya sa kay Major Pamplona nga may nagahandom man nga patyon siya K5 dyan, no? Kag ang ginaakusaran sini among si Morbo nga nga nagatuyo nga mag-utas ang iya nga kabuhi kay ining si Morbo K5 dyan ang tinawo sang iya nga kontraman K5 dyan ti ginaaligar sang suspect nga posible nga si Morbo ang ginsugo sang iya nga kontra amo na nga pagsugat anay nila ya K5 dyan ginunahan niya na nga daan si Morbo suno iya sa mga nakakita K5 dyan, no? Kag wala man ginadula sang Maasin Municipal Police Station ang motibo abi sa negosyo ag ang personal nga hibubunot sa nagluntad yang nga krimen K5 dyan. Ang suspect nga si Morbo ano ni trabaho niya? Ang si Morbo amo ni siya ang biktima K5 dyan, okay, no? Then ang suspect si Policarpio K5 dyan. Ano obra ni Policarpio? According sa mga nakakilala dito sa iya, may-ari man ni siya sang bagon K5 dyan. Driver man siya, may drive man siya. Okay. So ano mga quarry ni, mga quarry truck operator driver ni sila? Tubo K5 dyan. Tubo. Okay. Kaya dire sa Masin may mga quarry man damo. May tubo man nga tanom so ginadala pa na sa Pasay City to kag ginapagaling. Mga truck driver ni silang kadua? Yes, K5 dyan. Pero driver sang gakot tubo? Okay. So, ano ba suspect, K5? ang suspect dakop? Yes, naaresto ni siya sang aton yung mga kapulisan. Ang bangkay sang driver ya, ara sa panarya? Yes, K5 dyan. Ano ano may previous ni silang natabo nga napablatter sa Masin Police Station? According sa pamilya K5 dyan, wala ini-record ang ang biktima sa ilang barangay kag sa pulis, pero amuning sa allegation sang suspect na ginaakusaran niya ang biktima K5 dyan nga nagatuyo nga utason ang iyang kabuhi paagi bino sa pagsugo sa kontra niya nga boss sa biktima K5 dyan. Okay, so doon lang taguro sa voice clips, no? Total detalyado naman ang report mo. By the way, kundi may duwa ni ka mga nagkalanabo sa Masin, isa ni pastor nga labo o intero patay. Yes, K5 dito sa may Maasin man K5 dyan no kahapon follow up man ni K5 Enrico nga ti ano yung tawag? Proceed K5 Karen. Dyan. Proceed. Dola ka, K5 Karen, dola na i-redial na lang kay medyo double time kita kay basi malangalang kita sa time la K5 Paul. Anong rason niya patay niya ni ang pastor K5 Karen sa sining suspect, no? Amon gani nga dapat antes ka mahimo sa mga bagay panumudumon manay sa gusto hindi nga kuamla dayon pagka dumdum ko nimo man dayon, no? Kay ti budlay mag way sang hinulsol nga dan nga una kun hinulsol sa ulihigid ara na si K5 Karen. Ano mga rason niya ginpatay niya ning pastor, no? Kag ginhinulsulan niya lang sang ulihi. Mo na kon pa bugso lang isip mo ka pulok-pulok kabla ko kaysa, no?
kahimo ka na sa mga bagay nga hindi pala gusto. Kamak mo natin, patay mong pastor, katapusan gahilibion ka nga naginulsol ka sa imo ginimo, Kaki 5 Karen. Anong rason naging patay yan yung pastor? Ang Kaki 5 dyan sa information, diri nga na pato naton nga posible nasalaan yan ni Kaki 5 dyan ang pastor. Kaki 5 dyan, no? Amo na atuman ang paghinulsol niya sang suspect kasi Jed Hontaria Domingo sa pagbuno patay sa pastor nga si Ayan Regalado Clementer dito sa may barangay Mandogman, Kaki 5 dyan. Pero natabo niya sang September 12, no? Okay, Tingin ako sang suspect nga dako ang iya paghinulsol bangod nga nasalaan lang siniya ang pastor nga iya kontra bangod sa kahulugbon gid lamang Kaki 5 dyan. Budlay basta pabugso-bugso gani isip mo ay mo gina panumdum anay ang buluhaton mo. Tiyari subong kadton siya siko niya kinapatay ang pastor. Te ano ni porsegido niya ang pamilya nga pasakaan gid syempre isang kaso ang ining suspect Kaki 5 dyan. O pastor ni sa ano nga reliyon ni Kaki 5 Karen ang pastor nga ginpatay? Wala lang ko basta pastor lang. Oo, pastor. Basta kung pastor lang ang ngalan niya, hindi man? Hindi, ang iya nga pangalan, Ayan, Kaki 5 dyan. Iyan or Ayan. Okay. So, ang suspect, dakop man? Yes, Kaki 5 dyan. Okay, so duwani ka mga nagkaklanabo ang pamatay dito sa Banwa sang Masin. Salamat yun, Kaki 5 Karen. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga Kaki 5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si Kaki 5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Padamog nga salamat sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Sa subong nga panahon sa tag-ulan, mga api kita dapat healthy. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nasatisfy ka og lingon tanga nakakapi kita, nakabuli ka pa ka sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakapi ka na. Naka-detox ka pa. Kung gusto niya man healthy pero creamy, mag-Pre-Bio Coffee. Pre-Bio Coffee. Amo ning kape nga may skim milk kag may creamer, healthy. Pre-Bio Coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. Pre-Bio Coffee, creamy coffee, healthy coffee. As DTX Coffee Mix, healthy coffee man. Mga di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order nyo na sa Shopee, kag Lazada. Idulong sang Shopee o kung Lazada man sa inyong mga puluyan. Why nakita time diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo Kaki 5 Jan Sapio. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan